Awilo. Hey, Papi! Hey, my guy. Awilo, my man. How you dey now? I dey, bro. I dey, jare. I dey. I just come back from work now. Bro, na me, the only professor in the town. The French professor of that matter. Le compréhension secondaire. Hey, Awilo, wetin dey happen now? I dey, I dey. Dry like this. Where your wife dey? My wife travel for 1 month. Yes, na she go for 1 month. She go see the family. Yes, na wetin you man now wey go dismantle you, arrange you, scatter you, set you. Tell me say they say the truth. Yes, Awilo Loko. Are you sure? Go ahead. Give me your phone, make I call am. Sharp, sharp like that. Allah. Call am. Hello, Rebecca, the only girl with the big kaka. Allah, the show, show, show. One of my professor, the Gotana Mezie, abi I take dey call her. He ready to spoil you, fence you. Tell us say money dey. Money dey, briefcase dey, pro, pro, pro. After I dey laugh, abi dey come with your friend. Ah, na only you wan go chop everything. Oya, dey call, dey call, dey call, dey call. No time, bro. Everything don set. I like. Gotana Mezie. Papi, bro, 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 bro. Trust your boy. Make I like you. Even they do like the madman, I still like you. Allah. Eh? Bro, bro. Yeah. Bro, bro. The great, great, great. Professor, see wetin I tell you now. The biggest machine, the biggest control. Na him be the Oh yeah, shake for my professor. Shake for my professor. Na so, na so, professor. Na him be the Rebecca wey dey call that time. Na the Rebecca. Papi, since that time you never tell me say you know. Hey, abeg, let this money be here first. Rebecca. Aunty Rebenjo. Rebecca. Abeg, I go spoil you with money. I get money. Tell me something. I get money. No time to waste. No time. Abeg, enjoy yourself. Sit down. Face like this. Face like this. Let's go like this. Eh? Wetin be this? Wetin be this? Yeah, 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 yeah. Wetin dey sup na? Oh man. Yeah, yeah, yeah. Face like this, face like this now. Face like this. I dey enjoy. Yeah, wine am for me. Wine am for me. Hey, Papi, thank you. Ah, Professor, enjoy yourself. First lady, Papi. Eh. Eh. Hey, Rebecca. Yeah, Rebecca. Ah! Professor, no be only you one o, eh? Eh? Yeah. Yeah. What's enough for my side? Professor, wetin happen? Make I enjoy na. Wetin dey sup now? Let me enjoy. Let me enjoy. Hey. Professor, no be only I get this o. I go blow. You got money, na poor boy. Receive healing, receive healing, receive healing, receive, receive, receive healing. Receive healing, receive, receive, receive healing, receive healing, receive. You are healed, you are healed, you are healed in the name of. Baby, you are not telling me that you are coming now. How far? Let join me, join me, join me, join me. In the name of Jesus, receive healing, receive healing, receive healing. You are healed, you are healed. In the name of. Amen. Amen. We need to deliver her. We need to deliver, babe. We need to deliver her. We need to deliver her. You understand? No, she's my wife now. Let me. Eh? Hey. Oi, papi, wetin come? Papi, come. When did you turn to pastor? You no understand. Join me, join me. Cover your head, baby. Cover your head. You are my wife now. Cover your head. In the name of Jesus. You are healed. You are healed. You are. I say make you stop that nonsense. Stop, stop what now? Okay, you don turn to pastor. Yes now. Just for 1 month wey I leave the house for you. Babe, make you sit down, enjoy first before I go come back. You don turn to pastor. I don't understand what you are trying to say. See, no, I dey see that girl get spirit. You know, e get one spirit and try to deliver you. No break this thing now. Babe, you understand me. You are my babe. I get, she get one spirit and they try to Pray for me. Eh? I get spirit. No, you don't get any spirits now. You are my wife. Baby. I get spirit, so you have to pray for me. Wow! Holy! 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 Pray for me. Pray for me. But how you pray for me? You don't get any problem now. I get That girl, you get problem. If front get problem, if back get problem, everything concerns that girl na problem. Yeah, my spirit is moving. My spirit is moving. No, Professor, where are we? Pray for me. Pray for me. E no go work. E no go work. Go work now. Your prayer no dey work for your wife. Hey, your prayer no dey work for your wife. Because you no get problem. Okay. Okay. Don't worry. Instead of you pray for me, na me go pray for you. Follow me. Also,